Только грозная доблесть их поселилась в сердце. Лӏэщӏыгъуэ блэкӏам къыпхырыджыкӏыу нобэми къытлъэӏэсу къытщӏохьэж Хэку зауэшхуэ екӏуэкӏар. Илъэс пщӏейм ноблэгъапэ зауэр зэриухрэ, итӏанэми къыкъуокӏыж зауэм хэта куэдым хуагъэфэщами игъуэм ирамытыжа дамыгъэхэр. Къыкъуокӏыж ахэм я лъэужь къэзылъыхъуж цӏыху щыӏэщи. Илъэс ебгъуанэ хъуауэ а ӏуэхум пэрытщ Нэхущхэ зэдэзэпхъу Ахьмэдрэ Дианэрэ. Иджы гуэрым Бахъсэн щӏыналъэм и администрацэм щекӏуэкӏа зэхыхьэм ахэрат я къызэгъэпэщакӏуэр. Зауэм хэта цӏыху тӏощӏым къыхуагъэфэщэгъа дамыгъэу тӏощӏрэ тӏум я щыхьэт тхылъ ятыжащ Урысей Федерацэм и Президентым и ӏэ щӏэдзыжауэ. Зратыжахэм нэмыщӏ, зэӏущӏэм кърихьэлӏат правительствэм, Бахъсэн администрацэм и лэжьакӏуэхэр, еджакӏуэ цӏыкӏухэр. Дэ сыт хуэдэ къэдгъуэтыжу наградэ и бын иридгъэтыжми псори ди гуапэ. Сыт щхьэ жыпӏэм, а дэ дызыхэлэжьыхь лэжьыгъэм илъэс ищӏым нэсауэ хэлэжьыхьын хуейхэр хэлэжьыхьа уже. Министерство обороны жыпӏэми, военкомат жыпӏэми, поисковое движение России жыпӏэми, волонтер жыпӏэми, администрацэм и лэжьакӏуэхэми. Илъэс ищӏ хъуауэ ахэр зыхэлэжьыхьам ущыхэлэжьыхьым дей, а дэ къыдэхъулӏэу къыщохъулӏэм дей гу зылъамыта къыдогъэтыжыфри, абы ущогуфӏыкӏ. Это еще одна великая память и великая дань тем, кто защитил нашу страну. Эти награды нужны не мертвым. Эти награды нужны живым. Псом хуэмыдэу щэрэ епщыкӏутхуанэ шуудзэ дивизэм хэтахэм я ӏуэхум нэхъ трагъащӏэу мэлажьэ Ахьмэдрэ Дианэрэ. Илъэс пщӏейм нэблагъэкӏэ а дивизэм хэтахэм къалъыса дамыгъэу пщӏейрэ зырэ фӏэкӏ къыкъуэкӏыжатэкъым. Нэхущхэ мы ӏуэхум иужь зэрихьэрэ зэдэзэпхъум я къару къудейкӏэ дамыгъищэм щӏигъу къагъуэтыжри, ар псэкӏэ къэзыхьахэм езыхэм ямылъагъужами, ахэм къагъэна щӏэблэм лъагъэӏэсыжыфащ, ящӏэжын папщӏэ. Илъэсибгъум и кӏуэцӏкӏэ цӏыху щищрэ щэщӏрэ блым я цӏэ къаӏэтыжащ. Икӏи мы ӏуэхум апхуэдизкӏэ хэгъуэзахэщи, иджы военкомат лэжьакӏуэхэм уеблэм Нэхущхэ я деж ягъакӏуэ зауэм хэта зиӏэу абы и хъыбар щӏэупщӏэхэр. Темная ночь разделяет любимая нас, И тревожная черная степь пролегла между нами. Дэ лэжьыгъэр щытщӏэкӏэ гупсысэ зыбжанэ диӏэщи, лъэныкъуэ къэс къыдогъэсэбэп, лъэныкъуэ къэс дрокӏуэ, аркӏэ къызэрохъулӏэ. ОБД мемориал жери общедоступная базэ щыӏэ, абы нэмыщӏ подвиг народа жери щыӏэ, память народа щыӏэ. Абы дэ ди лъэпкъэгъу Къэбэрдей-Балъкъэрым щыщу зэуахэм ейхэм дыщыхэплъэм дей Къыхыбохыф ар. Илъэсибгъу хъуауэ ущыхэткӏэ къыбгуроӏуэ уже. Мис мыр ди лэжьыгъэм епхащ жыбори къыхыбох. Аркӏэ укӏуатурэ укӏуатурэ къыбдэлэжьэн зауэм хэтам и бын е абы и быныжь къыбогъуэт, и кӏылъымпӏэхэр къыбоӏых зыхуэхъуми, аркӏэ хуэмурэ лэжьыгъэр мэкӏуатэ. Удостоверение медали за оборону Сталинграда сыну Мухамеду Баровичу Шаову. Игъуэм зейм лъамыгъэӏэсыжыфа езы орденхэмрэ медалхэмрэ иджы дэнэ къикӏыжын? Ахэр зэрыщыӏам щыхьэт техъуэ тхылъхэр ерагъыу бгъуэтыжыф къудейщ. Щауэ Барэ и цӏэкӏэ мызу тӏууэ къэкӏуэжащ тхылъхэр. Барэ лӏыгъэ игъэлъэгъуам пэкӏуэу Хэку зауэшхуэм и дамыгъэ зыбжанэ къратыгъащ. Ауэ япэу къихьыгъар иджыщ Щауэхэ я унагъуэм къыщыкӏуэжыр. Гранат къадзам и къутахуэм уӏэгъэ ищӏа пэтми, ӏэщэр имыгъэтӏылъу, бэшэчу, лӏыгъэ хэлъу зэуащ. Арщ и щхьэусыгъуэр Орден Славы третьей степени жыхуаӏэр къыщӏратам. Къимыдэкӏэ, Карел фронтым зэрыщызэуам пэкӏуэу За оборону Советского Заполярья медалри къратыпхъэт. Игъуэм къыщӏылъымысам и щхьэусыгъуэр мыгурыӏуэгъуэми. Барэ зы унагъуэм икӏыу зауэм кӏуа зэшищым я нэхъыщӏэт, ауэ къэзыгъэзэжар абы и закъуэщ. Дунейм ехыжыхункӏэ, дунейм тетыхункӏэ и къуэшитӏыр и гукъеуэу тепсэлъыхьу щытащ, Джэрийрэ Хьэжбэчыррэ жиӏэу. Тӏуми къагъэзэжакъым зэкъуэшищым, си адэ закъуэра къэзыгъэзэжар. Зауэм нэхъ тхьэмыщкӏагъэ зыри щыӏэкъым, Алыхьым цӏыхум зэи димыгъэлъагъу, жиӏэт. Сэ нэхъыфӏ куэди хэкӏуэдащ абы, жиӏэт. А зауэм теухуауэ хэзгъэщыну сыхуейт мыр, мис нобэ къызатыжа Орден Славэр тепсэлъыхь мыгъуэрэ дунейм ехыжащ ар абы. Езыр уӏэгъэ хъущ абыми, мыр къыщратам щыгъуэ Петрозаводск военный госпиталым щӏэхуэщ абыми, и наградэр фронтымкӏэ кӏуа, езым Уӏэгъэм иужькӏи къэкӏуэжащ. Къэкӏуэжри, мыр етӏуанэ орден Славы иӏэщ мыбы ужей. Адрей ар хэмыту. Орден Заполярьер лъапӏэ дыдэщ арикӏ. Абы тепсэлъыхьу и дахагъэр къызжиӏэурэ екӏуэкӏа. Зы хъыбар къыхэзгъэщыжыну сыхуей. Андрей Ткаченкэ жери, илъэс пщыкӏуий фӏэкӏа мыхъуу уӏэгъэ хъуауэ ар си адэм къыхилъэфыжауэ щытащ. Уӏэгъэ хъуауэ, сытми си адэр здэщыӏэр къигъуэтыжщ а щӏалэми адрейми. Илъэс бжыгъэкӏэ къыкӏэлъыкӏуащ ар, дыкъигъуэтщ абыми. Сэ сыцӏыкӏуу иджыри сощӏэж, и щхьэгъусэр и гъусэу, Нинэ, езы Андрей и бынитӏыр и гъусэу къэкӏуа си адэм дей. Къалъагъуну нэмыс къыхуащӏыжыну къыкӏэлъыкӏуа тхьэразэ къыхуэхъу жаӏэу, зэрылъагъуу, зызэхуэтхыу. Езыри къатхыу Андрей иджыри къэс сщыгъупщэкъым город Кем щыщу. ӏейуэ нэмысышхуэ зыдэхуащӏу ари дунейм ехыжа мыгъуэщ, ахэри щыӏэжкъым. Мис нобэ гугъу къыдехьу мыуэду къыдатыжа медалым и Удостоверениехэр къыдэзытыжахэми, тхьэразэ къыхухъу, кърихьэлӏахэми берычэт бесын яжесӏэну сыхуей. Дэ дыпсэухункӏэ, сэ си бынхэр псэухункӏэ, адэкӏи зыщагъэгъупщэнукъым. Си къуэшхэми, си бынхэми, си шыпхъухэми зыми тщыгъупщэкъым. Девятый майр псэухункӏи, иджыри мыпсэужми, девятый майр къэдмыгъэлъапӏэу, дигу къэдмыгъэкӏыжу дызэхуэмысу зэи къэдгъанэкъым. Удостоверение к медали «За оборону Сталинграда» старшины Сижажева Хабаса Цуковича вручается внучке Светлане Хабижевне Бурановой. Сталинград ебгъэрыкӏуэ бийм пагъэува щэрэ епщыкӏутхуанэ шуудзэм хэтахэу, Зеикъуэ щыщхэу, Сыжажэхэ цӏыхуищым я цӏэкӏэ За оборону Сталинграда медалыр къэкӏуэжащ. Удостоверение к медали «За оборону Сталинграда» красноармейца Сижажева Казима Тимиркановича вручается дочери Лилии Казимовне Ныровой. Лилэ зауэ псалъэм и гуащӏагъыр нэхъ къызыщӏыхьахэм ящыщщ. И гуауэр тӏуащӏэ ищӏащ а псалъэ жагъуэм. Зыр и сурэт закъуэмкӏэ фӏэкӏ имыцӏыху, хъыбарыншэу Хэку зауэшхуэм хэкӏуэда и адэ Сыжажэ Чэзимщ. Етӏуанэр Афганистаным щаукӏа и къуэ Ныр Аслъэнщ. Аслъэн и фэеплъу къэна вагъуэ плъыжьым щӏыгъуу биишэм пхиуда билетыр зэрехьэ Лилэ. Иджы ахэм я гугъуу пхъуантэ цӏыкӏум дэлъынущ и адэм и цӏэкӏэ къэкӏуэжа За оборону Сталинграда медалым и щыхьэт тхылъыр. Зауэм и дыджагъыр икъукӏэ сэ къызгуроӏуэ. Алыхьым зауэр дэтхэнэ зым иримыгъэлъагъукӏэ. Зауэшхуэм си адэр хэкӏуэдащ. Икӏи сэ сцӏыхукъым, икӏи сымыцӏыхуу адэм и ӏэфӏри сымыщӏэу. Ауэдэу зауэм сӏэщӏихащ. Абы нэмыщӏкӏэ мы Афган зауэм си къуэри, си пщыкъуэм и къуэри тӏихащ. Ялыхь, зауэ жыхуаӏэр цӏыхум дяпэкӏэ уимыгъэлъагъуж. Иджысту мы Украинэ екӏуэкӏым Алыхьым хэкӏуэдахэм, зей хэкӏуэдам ӏэтыгъуафӏэ ящищӏ, мыдрейхэр узыншэу Тхьэм щхьэж и унэ кърилъхьэж, кӏэщӏу Алыхьым иригъэух. Удостоверение к медали за оборону Сталинграда рядового Молова Кушбий Таламашевича вручается Арсену Кушбиевичу Молову. Молэхэ зэшищри зы махуэм зауэм дашащ, щэрэ епщыкӏутхуанэ шуудзэ дивизэм хэту. Щыри гъэр хъуащ. Хъыбарыншэу кӏуэдахэм я цӏэхэр къыщыхатхыкӏым зэшищри къагъэлъэгъуащ. Ауэ ар пэжтэкъым. Щӏалэ курытыр Кушбий псэууэ къэкӏуэжащ. Абы и цӏэкӏэщ За оборону Сталинграда медалыр къызэрыкӏуэжар. Зауэ нэужьым къигъэзэжри, минрэ щибгъурэ пщӏейрэ ебланэ гъэ пщӏондэ псэужащ Кушбий. И бынунагъуэшхуэм щӏыгъуу и шынэхъыжь Аслъэнбий къыщӏэна ипхъу закъуэри зэришэлӏэжри ипӏыжащ. Илъэсиплӏ хъууэ Женя мыгъуэр ди адэ мыгъуэм ипӏыжа. Ну, си родной си шыпхъу си гугъа Женя тхьэмыщкӏэ. Дунейм ехыжащ, ар Дзэлыкъуэкъуажэ Мэшыкъуэ Айса. Сэ ар къыщысщӏар армэм сыкъэкӏуэжа нэужькӏэ, мис абдейм щыгъуэм къыщызжаӏэжауэ щытара сэ мыр ди адэ къуэшым ипхъу дыдэу аращ жари. Къуэшхэр Прибалтикэм нэхъыщӏэр абдей щыслъагъужауэ аращ, ар командир отделениеу щыта арикӏ. Модрейр концлагерым щыкӏуэда. Дадим отпор душителям всех пламенных идей, Насильникам, грабителям, мучителям людей. Пусть ярость благородная снимает, как волна идет. Война народная, священная война. Финскэ зауэ щыщӏидзам щыгъуэм 39 годым дашри, иухашэри кърагъэзэжа. Абы иужьым 41 годым зэкъуэшищри зэуэ дашри, кавалерийский дивизием абы хэта. Зауэр екӏуэкӏкӏэ 43 годым яубыдхэри, Прибалтикэм деж щаубыда. Абы лагерым 44 годым къыщӏэпхъуэжа, мис ар къызжиӏэжа сэ си адэ. Къыщӏэпхъуэжхэри, цӏыху пщыкӏутӏ хъууэ английскэ армием абы щыгъуэм 44 годым къыдэӏэпыкъуну къыгухьауэ щыта советский войскам къратджа нтӏанэ. Арати, абы иужьым Германием нэса пленникхэр кърашыжу ауэдэу илъэс ныкъуэкӏэ щыӏа. Аращ зэрыщыгъуазэр сэ. Ахьмэд нэхущым Министерствэ оборонэм зигъэтха нэужькӏэ абы досьер къэкӏуэжри, ар щыгъуазэ дыщыхъуауэра псорикӏи. Ахьмэд и фӏыгъэкӏэ къэтщӏауэращ арикӏи, ӏейуэ дыщогуфӏыкӏ. Алыхьым я псэ гуфӏэгъуэ щӏэгъэкӏ сыт мыгъуэ тхужыӏэн адэкӏэ. Удостоверение к медали за оборону Сталинграда сержанта Кумышева Хусена Хацуковича вручается внучке Тамаре Султановне Кардановой. Кумыщ Хъусен уӏэгъэ хъум ягъэхъужрэ сэлэтхэм яхэувэжу къекӏуэкӏащ. Иужьрейуэ и шыпхъу Дахэнащ письмо къыхуитхам итт жи, Фымыгузавэ, Тхьэм жиӏэм абыи дыкъелынщ, зауэри иухынщи, унэм дынэкӏуэжынщ. Зауэр иухыным къэнэжаи щымыӏэу Украинэм щыкӏуэдащ Хъусен. Кумыщ Хъусен сэ си адэшхуэщ, си анэм и адуращ. Хъусен и хъыбар нэхъыбэ дыдэу сэ жызыӏэу зэхэсхар си анэр. Сытым деи и гугъу ищӏу, тепсэлъыхьу, иригушхуэу и напщӏэ телъу апхуэдэу си анэр псэуащ, зэи имылъэгъуами. И письмоитӏымрэ сурэтитӏрэ иӏауэра си анэм. Нобэ мы дунейм фӏыгъуэу тет сыт хуэдэу хуейм уэтынщ е уи анэм мы удостоверение иратыжынщ жаӏэу къызжаӏауэ щытатэмэ, си анэм мы удостоверение иратыжыну сэ слъагъуну арат къыхэсхыну. Щыгуфӏыкӏынутэкъым къызэрыкӏуэу, и нэр стрипӏэхукӏэ. А си адэм и ӏуэхур къэвмыгъанэ, абы фыщӏэупщӏэ. А си адэм къилэжьа наградэ къратыжаӏым, а си адэр лӏыхъужьу хэкӏуэдащ жиӏэу и псэр хэкӏыхукӏэ тепсэлъыхьащ, и гугъу ищӏащ. И хъыбар ящӏэрт, и гъусэу къэкӏуэжхэм и гугъу къыхуащӏырт, къыжраӏэжырт. Уӏэгъэми, уӏэгъи ящӏащ, госпиталхэм щӏэлъащ, пленми хэтащ. Ауэ къигъэзэн ӏуэху зэи зрихуакъым. И шыпхъу Дахэнащ письмо къыщыхуитхым де, езыр колхозым зауэм мыкӏуэ щӏыкӏэ бригадир учетчикыу щылэжьати, а Дахэнащыр колхозым хэтти, щӏэупщӏэт, лэжьыгъэр дауэрэ екӏуэкӏрэ, фымыгъэувыӏэ лэжьыгъэр, фылажьэ, зывмыгъэмэжалӏэ, жиӏэурэ къащӏэупщӏэт ахэм я ӏуэхур зыӏутыр къищӏэну хуейуэ. Апхуэдэурэ къахуитхт. Мыкӏэ и щхьэгъусэми къыхуитхырт, тхэкӏэ ищӏэу щытакъым си анэшхуэм. Умыкӏыту абдей я гъунэгъу нэхъ тхэф сытхэм абыхэм елъэӏурэ къегъэтх письмо, уэ уи письмохэм ӏей дыдэу сыщогуфӏыкӏыр. Хъаджэт цӏыкӏу дауэ щыт, жиӏэт. Ар зауэм щыкӏуам си анэр мазих сабийуэ къанэри зауэм мор кӏуащ. А письмоитӏымкӏэ и фэеплъыр мис апхуэдэу Си анэм зэрихьащ. Си анэм и пэшым ущӏыхьэнущ, и адэм и сурэтыр зэфӏэлъу сытым дежи. А письмоитӏыр и шкатулкэ цӏыкӏу иӏэу абы дэлъу зэрихьэу, сэ си адэм и хъыбар иджыри хэӏущӏыӏу псори тэмэму къэтщӏакъым. Сэ си адэм лӏыхъужьыгъэ зэрихьащ, жиӏэрт. Пленым щисам щыгъуэ и гъусэу пленым щыӏахэм къэкӏуэжа жаӏэжащ. Сэ си адэшхуэм шы тесу, дыжьын бгырыпххэр щӏэлъу, дахэу, мис апхуэдэу екӏуу хуэпауэ щытти, дыжьын бгырыпхыр щӏэлъу зауэм дэкӏащ. Пленым щыкӏуэм бгырыпхыр игъэпщкӏущ, абыжми гъэпщкӏуауэ иӏыгъыу, бгырыпхыр а нэмыцэ зыхъумэм иритри, жиӏащ шхын тӏэкӏу къыхуихьыну, нэхъ къыхуэсакъыну. Ар шхын къыхуихьыхукӏэ мыдрейхэр игъашхэурэ. Псэууэ къэкӏуэжахэм и гугъу ящӏащ. Хъусен мыхъуамэ дэ псэу унэм дыкъэкӏуэжынутэкъым. Хъусен и фӏыщӏэщ дэ псэу унэм дыкъыщӏэкӏуэжар. Пленым дыщисам шхын щхьэкӏэ дилӏыхьынут, жаӏэу тепсэлъыхьыжащ. 43 годым извещение къэкӏуащ, кӏуэдауэ, ямыгъуэту. Абы щыгъуэ пленым щыӏарауэ къыщӏэкӏынущ а лъэхъэнэр. Иужькӏэ етӏуанэу 44 годым уже яукӏа нэужькӏэ извещение къэкӏуащ, зэраукӏари, щаукӏа местэри псори. Ауэ уже и фӏэщ хъужтэкъым. Апхуэдизкӏэ уже мо Япэу къэкӏуа извещением теухуауэ ар къэкӏуэжыну фӏэкӏа, апхуэдэу фӏэкӏа гугъакъым. Апхуэдэу ари лӏэхукӏэ ежьащ. Си анэшхуэр дэкӏуэжакъым. А пщӏантӏэм, Хъусен здэкӏа пщӏантӏэм дэсащ. Си анэр и гъусэу. Хэку зауэшхуэм хэта ди лъэпкъэгъухэм яӏэрымыхьэжа дамыгъэхэм я закъуэкъым наӏуэ къэхъужар. Дунейм къытехьэжащ ахэм ягъэхъам и зы ӏыхьэ, архив дэфтэрхэр и щыхьэту. А псор статьяуэ зэгъэпэщыжауэ къэрал кӏэзетхэм къыщытригъэдзэнми хуэщхьэхакъым Нэхущ зэдэзэпхъур. Иджы зауэм хэта я нэхъыжьыфӏхэм я хъыбар ауэ сытми зэхуаӏуэтэж мыхъуу тегъэщӏапӏэ ящӏын щыщ. Уасэ зимыӏэ щыхьэт тхылъхэр.